Hi everyone, and welcome to the very first video in our literature series. In this video, I'll be introducing the book we'll be reading together. Remember, this channel is about learning Thok Naath together. My goal is to make Nuer language learning accessible and help all of us become more confident and fluent readers. So take your time, listen closely, and enjoy the journey as we dive into this story. Let's begin with an introduction to the book. The Prophecies of Ngundeng, Past, Present, and Future. Authored by Chieng Chuol. This book shares the stories and predictions of Ngundeng, an important figure in Nuer history and culture. In this lesson, we will read the book together, learn new words, and discover the message Ngundeng shared with his people. As we go through it, you can follow along on screen or read along if you have your own copy. Let's get started. Luɔt gɔ̱rä bok. Ni raan tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi la jaa thuc kä ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r la̱t. Ɛn cä bok ɛ tɔɔr ɛmɛ gɔ̱r. Kä luɔt in gua̱rɛ jɛ dee lar yɛ mi ciɛ ŋɔ̱ŋ. Kä ciɛ ɛn kärɔa. Nɛy ti ŋuan go̱o̱rkɛn duɔ̱ɔ̱p tëëkä min wä nhiam kä nɛy ti ca̱r tin la ji̱ South Sudan. Kɛ ɣöö cieŋ wi̱cni tuɔ̱ɔ̱p kɛ gua̱a̱m ɛ bäär. Ba wee i̱ ci Ŋundɛŋ naath lam. Ba lɛ wee i̱ ɣöö ci jiäkni ciaŋ kä ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal. Ci nɛy diaal thuk palä rɛy duɔ̱ɔ̱li Kuoth Jesus kɛ thek mi̱ni kɛnɛ pali ti mat nath ti ŋuan kɛ go̱o̱r malä. Bɛ ŋot jɔɔcɛ ciɛth thilɛ mi ci rɔ gɛr. Ba wee i̱ duɔ̱ɔ̱p in bi mal nööŋ kä South Sudan i̱ ca lar i̱ Ŋundɛŋ ni wal kä kuackɛ luɔtdɛ. Tëëkɛ ruacni go̱o̱kä ti ca lat i̱ Ŋundɛŋ ni wal. Duŋni ɣöö ŋäckɛ nɛy ti tɔt tin kɔ̱ŋ tin tuɔɔk ɛ tää. Amäni tin bi ben bä nhiam ŋäckɛ nɛy ti tɔt bä. Ruacni kɛ kui̱ ruecä kɛnɛ guuridiɛn kärɔ̱. Amäni ta̱a̱ cieŋni tekä tekɛ rɛydiɛn. Ba wee i̱ Ŋundɛŋ ɛ jääk. Ba lɛ wee i̱ Kuoth. Kä ba lɛ wee i̱ gua̱n jiääkni. Kɛn ti diaal ɛ tɔ̱ cikɛ lɔcdä cu tup kɛ go̱o̱r ŋi̱eecä mi di̱i̱t. Cä jiɛc ŋäl cu kuɛn kä thiecä naath diaal tin ŋa̱ckɛ ruaacni dɛɛŋ. A wäni kä tin ca gɔ̱r rɛy juam. Ɛ la buɔkni kɛnɛ ŋi̱i̱cni tin thepkɛ ɛ ŋi̱eec. Mëë cä ri̱w ŋuani tin go̱o̱rɛ kuth thuk kɛ kuɛnɛ kɛnɛ thiecni. Cä cu go̱o̱ri bäkɛ gɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p in bikɛ mal cop lɔcdan kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jiɛc nyɛl di̱tɛ kä ŋuak tin ca gɔ̱r ka̱n kä gɔ̱r ɛ guur kɛ rɔɔdiɛn. Cä tin go̱o̱r naath ŋäcdiɛn cu gɔ̱r. Kɛ ɣöö bakɛ cu kuɛn kä bi naath diaal tin go̱o̱r ŋäc ruaacni ɛ tɔ̱ cu tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ mi bäni rɛy buɔk dɛŋ tɛth. Min bi raan ɛ tiit kuɛn ɛ buɔk ɛmɛ. Min bi raan ɛ tiit kuɛn ɛ buɔk ɛmɛ ɛ ɣöö ɛn cän gɔ̱r ni ruac mi pay tuɔɔk. Kä cän pär ni ruaacni kɛ carä. Ɛn matdä ni ruaacni kɛnɛ ciökiɛn rɛy jiɛc nyɛl. Cua luɔ̱ɔ̱nikiɛn kulɛ lat ce̱tkɛ ta̱a̱ in ca la luɔ̱ɔ̱nikiɛn kɛ jɛ. Ɛ ŋi̱eec ruaacni dɛŋ tɛth. Dɔ̱diɛn in bi raan ɛ tiit ɛ ɣöö dɔ̱ŋ deri ta̱a̱ in la liŋ i̱ ruaacni dɛŋ tɛth dääk kɛ ta̱a̱ bi liŋ kɛ rɛy buɔk ɛmɛ. Ɛ ɣöö bi dhil ŋa̱c ji̱ luaak dɛŋ. Kɛnɛ ni tekɛ duɔl gɔ̱rä mi la naath ɛ ŋi̱eec kɛ gua̱a̱th kɛɛl thi̱n. Kɛ ɣöö dee naath kulɛ tekɛ mat kɛɛl kɛ luɔ̱ɔ̱ni rieni. Ɛ nyɔk mi ɛ ji̱ ram mi la ruaacni dɛŋ ɛ liŋ ni wän rɛydiɛn. Biɛ tiit i̱ ruaacni dɛŋ ŋuan kɛn. Kä ca gɔ̱r ni tha̱a̱ŋkiɛn rɛy buɔk. Ɛ mi tëë ciök ti ŋäci kä ki̱ni kä jek rɛy buɔk. Ɛ ɣöö pekɛ kɛ tin ca gɔ̱r rɛy buɔk jiɛc nyɛl kärɔa. Ɛ nyɔk cäŋ ca gɔ̱r cän gɔ̱r ni ŋuak diaal tin ca gɔ̱r. Ka̱nä ni ti tɔt ti ro̱ŋ. kɛ jɔk ruac ɛn latdä ŋuak thi̱n. Kɛ rɛɛpdɛ, ta̱a̱ ɛn cä ŋuak gɔ̱r kɛ jɛ ɛ guur kärɔ̱. Dɔ̱ŋ cɛ da̱a̱ ni jɛn ta̱a̱ ɛn bikɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Duŋni ɣöö ta̱a̱ ɛn cä gɔ̱rkɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl bä mi luäk naath kɛ ta̱a̱ ɛn dee liŋkɛ. Ɛ thil kac jɔk mi tɛɛ mi ca gɔ̱r kä jiɛc nhial kä dual naath kɛ latdɛ. Bä latdɛ jɔɔc mi cakɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö kɛ kɛn tin go̱o̱r naath ŋäcdiɛn ɛ thil cot piny kɛ ruaacni dɛɛŋ. Min bä lar ɣööŋ kä ɛ jɔɔc, cän jiök ni yɛ i̱ wiaa luaak dɛɛŋ. Kä cän jiök ni yɛ i̱ cua wä luaak dɛɛŋ. Nɔmɔ mëk ran kärɔa. Ɛn nyuɔthɛ ni ruaacni dɛɛŋ ce̱tkɛ ta̱a̱ in ca gɔ̱rkɛ. Kɛ ɣöö ba ta̱a̱ in cuŋ ruaacni dɛɛŋ thi̱n kulɛ ŋäc ɛ gɔaa. Ɛ nɛy diaal tin go̱o̱r kɛ ŋäcdiɛn. Ɛ ci ma ɣöö ba ti ci tuaw thuɔ̱k wä mat thi̱n kɛ lo̱k nath kɛ ŋun dɛɛŋ. Ruac in jɔak wëë kä ŋi̱eec ruaacni dɛɛŋ. Ca go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ i̱ dee ri̱w nɛɛni tin ŋa̱ckɛ ruaacni dɛɛŋ jek. Duŋni ɣöö kɛnɛ rɔ luäŋ kɛ kui̱ dumni ti gööl. Cä pek luaŋädä ɣɔ̱n mi tëë mi ci gua̱a̱ŋ kä te cä gɔ̱r ti. Ɛ jɛn ɣöö balɛ wä rialikä ɛ nɛy diaal te bi lɛ gua̱a̱r ɛ wä nhiam. Ɛ jɛn ɣöö ci raan duɔ̱ɔ̱r bi rɛɛp rɛy buɔk ɛmɛ. Kä cɛ ŋuani bi wuɔc kiɛ bɛ kɛ print ɛ la buɔkni kɛ kui̱ kokä. Ɛ thilɛ gɔ̱r buɔk ŋäc thi̱n.